Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini namanya emprit nih, emprit udah gede dari kecil, sendil ya. Udah layaknya dia mau terbang bebas, nggak mau, dia maunya terbang aja di sini. Ngintil aja dia. Udah gede lo, ntar lo udah gede terbang tinggal terbang lo, cari teman-teman lo. Nih minum dulu. Sugar minum apa dong? Wah. Udah lagi. Jadi ini emprit memang belum bisa makan sendiri nih. Waduh. Tuh. Oh, lihat. Gak mau kabur dia. Mau kemana dia tuh? Ya kan? Guys. Sayang guys. Oke, itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.